Алло, мах агурӕм амонӕг. Проект у цымыдисон, уымӕн ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ сты сывӕллӕттӕ. Кӕцытӕ сӕ рӕстӕг интернеты нӕ ӕрвитынц, фӕлӕ сты мӕнӕ ам, ацы студийы, ӕмӕ сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты, чи сӕ суыдзӕнис хуыздӕр амонӕг. Ныр уал уӕ изӕр хорз, эфиры проект Мах агурӕм амонӕг, ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Мамиты Гри. Ӕрвылкъуыри дӕр нӕ конкурсанттӕй сӕ иукай уыдзӕнис мӕнӕ ацы студийӕ эфиры. Мӕйы кӕрон нӕ жюри аргъ кӕндзӕн нӕ конкурсанттӕн сӕ арӕхстдзинад. Тӕрхон кӕндзысты, чи сӕ у ӕппӕты хуыздӕр, ӕппӕты хуыздӕр сӕ чи дзуры, уӕнгрогдӕр сӕ чи у, уый дӕр ахсджиаг хъуыддаг у эфиры. Йӕ дзырд дзырды хуызӕн кӕмӕн у. Фӕлӕ уӕ рох ма уӕд нӕ телекӕсджытӕм, конкурсанттӕй кӕмӕндӕр йӕ хъысмӕт уӕ къухы кӕй ис. Цы хуызы? Сымахӕн уӕ бон у рвитын СМС, уӕ зӕрдӕмӕ кӕцы амонджытӕ фӕцой, кӕцы къай фӕцӕуы уӕ зӕрдӕмӕ, уыдонмӕ. Уый цы нысан кӕны? Ӕрбарвитдзыстут бирӕ СМС-тӕ ӕмӕ уыцы къай уыдзӕнис уӕлахиздзау сымахмӕ гӕсгӕ. Жюри та йӕхи уӕлахиздзау ӕвзардзӕнис. Уӕ зӕрдыл дарут, ӕмӕ иу номерӕй ис ӕрвитын ӕрмӕстдӕр иу СМС. Иу СМС-ӕй фылдӕр куы рвитат, уӕд уын нымады нӕ цӕудзӕнис. СМС-тӕ ис ӕрвитӕн ӕртӕ боны: къуырисӕр, дыццӕг ӕмӕ ӕртыццӕг. Уыдон нӕ телекӕстӕм охта базонгӕ нӕ конкурсы дыккаг хайадисӕг къаимӕ. Уыдон сты ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Коцты Инал ӕмӕ Санахъоты Царина. Фенӕм, цас равдисысты сӕ арӕхстдзинад иннӕтӕй уӕлдай. СМС ӕрвитӕм, тыхсӕм сыл, иулимӕ уымӕ уыдон сты нӕ сомбоны фӕлтӕр, куыд телеуынынад дӕр, афтӕ нӕуи нӕ цард дӕр. Уӕ изӕр хорз! Нӕ абон эфиры амонджытӕ сты Коцты Инал ӕмӕ Санахъоты Царина. Ӕхсӕнадон царды информацион фӕрӕзтӕн стыр тых ис, уӕлдайдӕр та телеуынынадӕн. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг цы хъусы, уымӕй тынгдӕр ыл бандавы, цы фены, уый. Телеуынынады фӕрцы нӕ бон у алы цымыдисон алӕвӕрдтӕм ӕмӕ ток-шоутӕм кӕсын. Кӕд ӕмӕ фыццаг телевизор 1902 азы фӕзынд, уӕддӕр махмӕ, Ирыстоны хуссар хай, 1904 азмӕ нӕхи телеуынынад нӕ уыд. Не взонг республикӕйӕн уый стыр ӕнтыст уыд. Уыцы зын азты бынӕттон телеуынынады фӕрцы раст информаци райдыдта хӕццӕ кӕнын нӕ адӕммӕ. Ацы аз ӕхсӕрдӕсӕм марты дыууын авд азы хӕст кӕны Пътъыркъа-Иры. Иугӕр Пътъыркъа-Ирӕн бӕрӕгбон, уӕд цӕй ӕмӕ нӕ абоны эфирмӕ уазджытӕй уыдонӕй фӕхонӕм. Куыд уын загътам, афтӕ, ныр та нӕ уазджытыл фембӕлӕм. Студимӕ фӕхуыдтам телеуынады уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕйы. Дӕ бон хорз, Стеллӕ. Дӕ бон хорз, Инал. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕ цӕуы телеуынады кусын? Скъола куы фӕдӕн, уӕд растзӕгъгӕ мӕ хъуыдыйы нӕ уыди, цӕмӕй ацы профессийыл сахуыр кӕнон ӕмӕ йӕ равзарон. Ӕндӕр хъуыдытӕ мӕм уыди, нымӕ мӕ фӕндыди медицинон хаххыл сахуыр кӕнын, стӕй мӕ фӕндыдис мидхъуыддӕгты хаххыл сахуыр кӕнын. Мӕ документтӕ дӕр балӕвӕрдтон, цӕмӕй уыцы профессимӕ бацӕуон ӕмӕ уыцы хаххыл сахуыр кӕнон. Куыд ӕй уынут, афтӕмӕй нӕ бахаудтӕн ӕмӕ стӕй сфӕнд кодтон журналистикӕмӕ мӕхи журналистикӕйы професси бафӕлварын. Мӕ документтӕ бадӕттон ӕмӕ бахаудтӕн уыцы факультетмӕ. Телеуынынады кусын мӕ хъуыды никуы уыдис. Фӕндыди мӕ кӕнӕ газеты бакусын, кӕнӕ информацион агентады. Фӕлӕ цыппӕрӕм курсы ӕрбацыдтӕн телеуынынадмӕ ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Йедӕй фӕстӕмӕ кусын ам ӕмӕ никуы фӕфӕсмон кодтон ацы профессийыл. Журналистикӕйы куыст тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ ӕз алы бон дӕр мӕ куыстмӕ цӕуын райгондӕй ӕмӕ райзӕрдӕйӕ. Ӕмӕ дӕ куыст дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуы? Фыццаджыдӕр мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уымӕй, ӕмӕ алы бон дӕр ныхас кӕныс ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕрхуызон адӕмимӕ. Иу бон иннӕ боны хуызӕн нын никуы вӕййы. Ӕз ӕй мӕхицӕй фидарӕй зӕгъдзынӕн, мӕ кабинеты куыст мӕн нӕу. Мӕнӕн у мӕнӕ телеуынады куыст, мӕ куыст. Ӕз алы бон дӕр ацӕуын алыхуызон бынӕттӕм репортажтӕ исынмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, у тынг цымыдис. Ӕмӕ дӕм дӕ куысты та иуыл зындӕр цы кӕсы? Куыд алы куыст, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, телеуынады куысты дӕр и бирӕ зындзинӕдтӕ. Адӕмимӕ дзурын дӕр ӕнцон нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис алыхуызон адӕм. Уыдис мӕ, афтӕ зӕгъӕм, куысты истори ахӕм хабар, ӕмӕ базары нын уыди репортаж. Ӕмӕ нӕм уым иу лӕг райдыдта лӕбурын. Немӕ хыл кодтам, дам, цӕмӕй исут. Ахӕм хабӕртты дӕр хъуамӕ дӕхи куыд дарай, уый хъуамӕ зонай, йемӕ куыд аныхас кӕнай. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у адӕмимӕ дзурын ӕмӕ семӕ ныхас кӕнын. Ӕмӕ мах нӕхи амонджытӕй фӕлварӕм, ӕмӕ нын цы бауынаффӕ кӕнис? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ хъуамӕ ма тыхсай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сты тынг зын. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг афтӕ уыдтӕн. Фыццаг репортаж мын куы уыди, уӕд систон стендап. Ӕмӕ стӕй изӕры мӕхимӕ куы кастӕн, уӕд ахӕм хуыз мын уыди, цы, цыма мӕ мӕнӕ хсынмӕ фӕкӕнынц. Афтӕ, тынг тыхстӕн. Мӕ хъомӕ ма тыхсай. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ цы професси цӕуы, уӕд хъомӕ дарддӕр дӕр дӕхиуыл кусай. Стелла мӕ тынг цымыдис кӕны, мӕнӕ мӕ бӕрӕгбон ӕрбалӕумӕ куыд нысан кӕндзыстут? Ӕцӕгӕйдӕр раст 16 марты у телеуынынады бӕрӕгбон ӕмӕ куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон райдайдзӕн арфӕтӕй. Фыццаг мын раарфӕ кӕнын байдайы мӕ ныййарӕг мад, кӕцыйы тынг фӕндыди, цӕмӕй скусон телеуынынады ӕмӕ йӕ бӕллиц сыххӕсти. Стӕй уый фӕстӕ ӕрбацӕудзынӕн куыстмӕ, уым дӕр нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕарфӕтӕ кӕнын байдайынц. Фӕлӕ телеуынынады куыст у афтӕ, ӕмӕ цыфӕнды бӕрӕгбон ма уа, уӕддӕр хъуамӕ уай дӕ куысты уӕлхъус. Ӕмӕ куыд алы бӕрӕгбон, афтӕ нӕхи телеуынынады бӕрӕгбоны дӕр мах алы аз дӕр фӕкӕнӕм кусгӕ. Ис ахӕм уацхӕсджытӕ, кӕцыты архайынц политикӕйы, культурӕйы, медицинӕйы, ӕмӕ ды та кӕцы къабазы архайыс? Растӕй нал алкӕцы журналист дӕр, алкӕцы уацхӕссӕгӕн дӕр ис, йӕ зӕрдӕмӕ цы сферӕ у, цы темӕ у ввахсдӕр, уый. Махӕн, уацхӕсджытӕн, нӕй уыцы цыдӕр ӕмӕ сӕрмагонд кӕцыдӕр сферӕйы архайӕм. Мах хӕссӕм алкӕцы сферӕйыл дӕр, куыд экономикон, медицинон, культурон ӕмӕ политикон. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр у, нӕ йӕ зонын, цӕмӕ культурон сферӕ. Уарзын уыцы къабазы кусын. Политикон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цымыдисон, фӕлӕ уый у зындӕр. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы сферӕйы хуыздӕр кусай, уый тыххӕй дӕ бирӕ кусын хъӕуы. Станы ма кусын хӕрз чысыл, ӕмӕ мӕнӕн культурон къабазы кусын ныма у ӕнцондӕр. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджыты коронавирусы пандемия куы фӕзынд, уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ куыст баст у ӕрмӕстдӕр медицинӕимӕ. Уыцы къабазы ма цы нӕ базыдта адӕймаг, ахӕм нал баззадис. Ӕрвылбон дӕр цыргъ зонӕты-иу куыстам, ӕрвылбон дӕр рынчындоны, рынчынтимӕ, дохтыртимӕ, ӕмӕ мын уыцы сферӕ дӕр тынг ӕввахс сси. Стелла, ӕмӕ ды загътай, политикӕйы къабазы, дам, кусын зын у, мӕ культурӕйы та, дам, ӕнцон у. Цӕмӕн? Политикӕ йӕхӕдӕг у зын. Цӕмӕй политикӕйы сферӕйы кусай, уый тыххӕй дӕ иу хатт дӕр ма банысан кӕндзынӕн, хъуамӕ уыцы сферӕйы дзӕвгар рӕстӕг хъуамӕ кусай, цӕмӕй йын бамбарай йӕ мидис. Культурон сферӕ та ӕнцон дӕ, уый дӕр ӕнцон нӕу, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕнцон у. Фӕлӕ уый уӕддӕр, ӕз ӕй мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, ӕввахсдӕр у уыцы сферӕ. Ӕмӕ мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцондӕр у кусын. Зонын ӕмӕ уарзын кӕрӕдзийӕ бирӕ хицӕн кӕнынц, ӕмӕ ды культурӕйы цас зоныс ӕмӕ цас уарзыс? Культурӕйы сферӕ нӕ цард у тынг ахсджиаг. Ӕмӕ ӕнӕ уыцы сферӕйӕ политикӕ дӕр нӕй. Политикӕйы дӕр, политикӕйы сферӕйы дӕр хъуамӕ уа культурӕ. Алы уацхӕссӕг дӕр репортаж аразынмӕ куы фӕцӕуы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныма хъуамӕ базоной, кӕдӕм цӕуыс. Ӕз ма ахӕм цӕвиттон дӕр ӕрхӕсдзынӕн. Театры исты спектакль куы фӕцӕуын байдайы, мӕ райсом куы зӕгъын байдайынц, мӕнӕ дзы изӕры театры исты спектакль цӕуы, уӕд фыццагдӕр ӕз мӕхи мӕ къухыл схӕцын байдайдзӕн, ӕз ацӕудзынӕн. Цӕмӕ? Тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ спектакльтӕ. Ӕмӕ Уыдоны рӕнхъы концерттӕ дӕр, алыхуызон концерттӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр культурӕйы къабазы фӕцӕуы, уыдон тынг уарзын. Нӕ йӕ зонын, ӕхцондзинад дзы исын уыцы концерттӕй кӕнӕ спектакльтӕ, ӕви та ӕндӕр исты мадзалӕй. Ӕмӕ дӕс куыд бамбӕрстон, афтӕ ӕхцондзинад кӕм ис, уым куыст рӕвдздӕр цӕуы. Бузныг дын, Стелла, ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг, Инал, дӕуӕн дӕр. Журналистикӕ тӕссаг профессийыл нымад цӕуы. Уымӕн ӕмӕ журналист ӕдзухдӕр ис ӕрцӕугӕ цауты хсӕн. Тырны, цӕмӕй информаци афоныл ӕмӕ рӕстӕй фӕхӕццӕ кӕна адӕммӕ. Журналистикӕ тӕссаг цас у, уый бӕрц ма у цымыдисон дӕр. Журналист ӕдзухдӕр исы змӕлд ӕмӕ ногдзинӕдты. ПТРК-Иры фыццаг директор уыд Хъазиты Мелитон, йӕ фыццаг диктор та Цыгъойты Аринӕ. Уӕдӕ Ирынмӕ бирӕ рӕстӕг рацыд, ныр сӕ коллектив дӕр бирӕ фӕфылдӕр сты, ис сӕм бирӕ ӕвзонг кусджытӕ. Фенӕм ма дзы ис ПТРК-Ир куы сӕвзӕрст, уӕдӕ Ирынмӕ дзы чи кусы, ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Ӕз та фӕхуыдтон телеуынынады сӕйраг операторы Тъехты Джонийы. Дӕ бон хорз, Джони. Цӕмӕн равзӕрстат ацы професси? Ацы професси взаргӕ скъолайы фӕстӕ. Мӕ схуыгмӕ бакодта мӕ кӕддӕр мӕ зӕрдӕ фӕцыд. Чысыл куы уыдыстут, уӕд уын искуы ахӕм хъуыдытӕ уыди ӕмӕ искуы ӕцӕг телеуынынадимӕ баст уыдзӕни? Ахӕм хъуыды мын никуы уыди, тыххӕй мӕ чысыл уыди, цымӕ рӕстӕг уыди мӕ ма скъоламӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ куыстыл сывӕллонӕн ницы хъуыды кӕнын, куыстуаты ахӕм хъуыды никуы уыди. Ӕмӕ хорз ӕрмӕг арӕзт куы рцӕуы, уӕд-иу феппӕлын байдайынц, чи йӕ сарӕзта, уыдонӕй, ӕмӕ уый мыййаг операторӕн хъыг нӕ вӕййы. Операторӕн куы нӕ вӕййы бойда, хъыг бахатыр кӕн, фӕлӕ ин косисантей косад фылдӕр операторӕй зависит кӕны. Ин даже он дӕс съемката шави оператор нахо, куыд сывӕрджини кадр, куыд ӕрӕвзарджини, стӕй куыд скадр тӕныс исини. Ин куыд фӕндызмӕ рӕсугъд вӕттан оператор джахвӕд мухан, нӕ рӕсугъд микрозаджини. Джахна косисантей джаста рӕсугъд. Мӕ фыццагдӕр у зымӕгон куы нӕ зонын, телевизоры куыст зависит кӕны операторӕй. Операторӕн йӕ бон у иунӕгӕй осӕвӕд, сисӕд кадртӕ сыдӕртӕ, стӕй босатмӕ корреспондент салосӕд. Афтӕ нӕ зонын, что операторӕй, ну, зависит телевизоры куыст оператор фӕ ими куыстӕй име хомӕ куыст афтӕ. Тихомӕ мосӕвӕд. Фӕлӕвӕдтӕ фылдӕр оператор исы йӕ куыст. Мӕ бон например, зӕгъын, корреспондент коймӕ куы оператор мӕ куы сакажи кум барун бойда чуат сирмек дӕр хуыздӕр ошам бойда сакус дӕр хуыздӕр ошам бойда офта. Ӕмӕ уӕ абон уӕ мад ӕмӕ фыд ӕрбӕрзонд сты, кӕй равзӕрстат ацы хох? Куыдӕй зӕгъын, куыссис, куыссӕуы, мӕ куыстӕй нӕ бодам. Искуы фӕфӕсмон кодтат ацы хохыл, кӕй ацыдыстут? Честно, бирӕ хатт. Ӕрмӕст уый уыди куысты тыххӕй, тыххӕй мӕ кӕмдӕр ӕмбаргӕ нӕ кӕнынц, кӕмдӕр недооценивают адӕймагӕн. Куыд бамбӕрстон, афтӕ оператор ӕмӕ корреспондент кӕрӕдзи куы фембарынц, уӕд ӕрмӕг дӕр хуыздӕр рацӕуы, ӕмӕ куы нӕ фембарынц, уӕд та? Уӕд та Рошамбойла афтӕ. Сакаж куы бойда оператор ӕмӕ корреспондент сӕ куыст хуыздӕр Рошамбойла тыххӕй мӕ уже оператор кадртӕ куы исын бойда, уӕд корреспондент кадр ракӕс-бакӕс кӕнын бойда, кӕс хуыздӕр бойда, зӕгъын бойда, уый сис. Мӕ сисын бойда, мӕ уже сакаж бомбарон бойда. Ин корреспондент фӕтаргой уӕд та уже йӕхсӕн лӕвджини, оператор дортар кусин фӕлӕ, зӕгъын, уже корреспондент гӕнӕн хъуыды кӕны мӕнӕ мӕн уый кадр хъуыди мӕ огуджи мӕ нӕй. Ӕз уджи шеймӕ нӕ систой. То за джи мӕ хо таргой кӕмдӕр фӕуд ӕмӕ Афтӕмӕй уш ахӕм куыстимӕ бынойт хӕмӕ оператор корреспондент ӕмӕ монтажник ӕмӕ шофер дӕр. Уыдон сты иу командӕ. Кусын бойдан чин. Шофер да куст команда жахер кан, нот команда фестан жахер кан. Корреспондент монтажник да бодон бойдоме да кадртай расм бароз. Окана зависит конечно куст. Цӕмӕн хъуамӕ бафӕндид ӕвзонг адӕймагы суӕвын операторӕй, цыдис цымыдисонӕй? Фыццагдӕр кӕсы уыцы ӕвзонг адӕймагы кусын фадат фыццаг хъуамӕ бауарзат камерӕйы куыст. Фыццаг йӕ зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕсат уыцы куыст. Дыккаг бирӕ цыдӕртӕ базонджын росубосутӕ нӕ республикӕйы фӕсвӕдты Ин различно мӕхтӕг ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ уигъӕми кодтой уыцы бынӕтты. Мӕ шос фылдӕр зонджына базонджына дӕ республикӕйы бинончы хостӕджы. Ӕмӕ цы фӕндид фӕивын мӕ професси? Ивгӕ. Хорзырдӕм. Мӕ бон бирӕ ницы, фӕлӕ бирӕ койтӕд бирӕ цыдӕртӕ фӕивин. Зӕгъӕм, цы? Фыццагдӕр ӕччыгӕн хсай хъуыддагӕй. Фылдӕр сын Сӕмӕй фӕсивӕд машалтхсат шампусна божадуджи зониш кушастын алштацнаджи. Ну, шле не фазах фалджи. Ин офтан жуман мустайт сустан на джахустан на фала. Фылдӕр цус. Куы рбацыдыстут фыццаг хатт телеуынадмӕ, уӕд уыныдис ахӕм адӕймаг, кӕцы уӕ размӕ кодтаид ӕмӕ уын исты амыдтаид ногӕй? Куы рбацыдтӕн, ӕвзонг, ну, сывӕллӕттӕн ма скъола фӕстӕ сӕ Мӕ рбацыдтӕн, фыццагдӕр фӕцыди йӕ аура, бахызтӕн йӕ тӕрсдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди зын, фӕндырмӕсты. Бахызтӕн афтӕ директор Дихоломикты Роберт, бирӕ адӕм цыди, окей, бӕргӕ цӕрӕнбон, фӕлӕ искӕй рауадзӕм, ӕмӕ та чидӕр фӕтӕ, фӕлтау зӕджын афтӕ Кӕй тынг дзӕбӕх коллектив. Радтой мӕм камерӕ, фӕци Гаглойтӕй, ӕмӕ загъта, афтӕ операторӕй кусын нӕ фӕлӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ камерӕ сахуыр кодта куыд хъӕбысхӕра, стӕй мӕ ӕрвыстой корреспонденткӕй ма куыстам афтӕ. Фӕлӕ нӕ Солмены volt már ноджы оператортӕ чидӕртӕ куыстой лӕппутӕ куыцӕн афтӕ Аликитӕ ӕмӕ Турксабат Сламитӕ Касоев. Мӕнӕн уыди kapcsolatban костесте зузбостема. Кодта Гай Вадим, афтӕ лӕппутӕ чи кӕй баййӕфтон, уыдон сты. Афтӕ кодта риме. Ну, tényleg nincs televízióban кусына. Фыццагдӕр риме мыздӕр нӕ уыди. Стӕй кодта горӕты кусыста, дивжыртой, о, алан камера меда фӕсӕмӕ кодта афтӕ адӕмӕй космена камера фӕсӕсна кодта. Мӕнӕн фӕсивӕдӕй nincs ritkan ӕфсӕрмы кодтой, ӕччыгӕн ахӕм сын куыстытӕ уыди, мыздӕрджын чидӕртӕ. Стӕй райдыдтой цъусгай-цъусгай Бадин, Гӕбӕраты Вадим, Гена, Мамитаты Гена, Астӕ Кӕслиздалты Куыдӕй бамбӕрстон, афтӕ уӕ куыст уарзут ӕмӕ йӕ зонут, ӕмӕ уый фӕрцы ерын стут сӕйраг оператор? Ну, сӕйраг оператор, фӕлӕ мӕ размӕ модел уыди сӕйраг оператор Гӕбӕраты Вадим, йемӕ куыстам иннӕ хорз коллектив уыди, цъус ӕрвыста, фӕлӕ нӕ кӕсти горсто. Гаглойты Атца, бирӕ адӕм цыди, ахӕм лӕппутӕ, мӕ бон ранымайын кӕй фӕлӕ оператор куысту, оператор куы сӕйраг оператор, просто оператор, ӕддӕгус оператор дӕ. Сӕйраг оператор дӕ, ӕмӕ искуы дӕхӕгот хуымӕтӕг операторӕй? Куыд нӕ? Офтан зӕджын сты арӕх, фӕлӕ куы бакъӕмбуйда, башӕмбуйда. Ин вӕмбуйда офтан чи кӕсын хӕрмуст на период. Чи та кӕмдӕр дардумӕ кӕм кӕй камера вдӕлын бойда, куы бакъӕмбуйда, душ камера, сын бойда, машӕмбуйда, астӕй нӕхтӕг симкотӕ. Бакусын бойда. Ис хорз адӕм. Кӕй мӕ бакусай зӕрдӕйӕ, кӕй мӕ бакуса ахӕм адӕм бирӕ. Мӕ семӕн чын кусын, тынг ын чын вӕмбуйда. Ин мӕ цӕрӕны моджы фӕлӕ сӕхтӕй дӕр кӕсыс, мӕ вӕчче бомборджысты, фӕлӕ Куыд чидӕртӕ фӕхъыг фӕлтау имӕ хорз адӕм чун кусын. Ничего, сӕйраг оператори оператор уӕддӕр афтӕ. Ды ранымадтай, раздӕр кӕимӕ куыстай, уыдоны. Ныр та кӕимӕ кусыс, уыдонӕй та цы зӕгъдзынӕ? Ардӕм чи рбацыди куыстмӕ, оператортӕ чи фӕнды, корреспондент, шофертӕ чи фӕнды, уыдон бацыд куыстмӕ. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕва. Тырнынц, ахуыр кӕнынц, куыд сӕ фӕнды, афтӕ. Фӕлӕ операторӕн йӕ куыст уый тыххӕй хорз куы вӕмбойда, адӕй сӕргъӕмбойдан чӕххӕстӕй сарӕзтой. Ӕвзӕр систацӕй бафхӕрын бойдан хорз. Фӕлӕ йӕ это имя всегда за кадром остается оператор. Ничья. Én зӕгъын бойдан, что, например, зӕгъын, мӕнӕ абон дӕр нӕ чи исы, уыдон дӕр ничи сӕ зоны, чисто куыд Кӕнӕ сӕ мыггӕгтӕ зӕгъой, сӕ нӕмттӕ зӕгъ, фӕлӕ адӕймагӕй куы нӕ вӕййы. Мӕн уыди ахӕм случай, мӕ дӕлдон Тъехты Джони уыди, фӕлӕ зыдтой, хуызӕй мӕ нӕ зыдтой, фӕлӕ афтӕ алкъӕли Тъехты Джон хорз хорз иннӕ. Фӕлӕ мӕ куы федтой, о, бохтам, дӕр кӕй радтой Тъехты Джони. Оператор куысты, хорз куысты именно, фӕлӕ просто адӕмӕй хъуымӕ кӕнынмӕ базон чи исты, хуызӕн адӕймагмӕ куыд у. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ интервьюйы фӕрцы адӕм бахъуыды кӕндзысты, ӕмӕ нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, мӕ ныхмӕ бады Тъехты Джони. Бахъуыды йӕ кӕнут. Бузныг дын, Тъехты Джони. Паддзахадон телерадиокомпани Ир фыццаг куы сырӕзт, уӕд къуыри ӕртӕ хатты йеддӕмӕ нӕ цыдысты эфиры. Фӕлӕ ныр ӕрвылбон дӕр, бон дыууӕ хатт, дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл цӕуынц ног хабӕрттӕ. Ӕрвылбон дӕр эфиры вӕййы цалдӕр сӕрмагонд алӕвӕрд. Ацы фӕстаг азты дзы арӕх уагъд цӕуы махӕн, фӕсивӕдӕн, алыхуызон цымыдисон конкурстӕ. Сӕ иуы фӕрцы ма мах абон нӕхи фӕлварӕм амонджытӕй. Бытырка Иры коллектив, ноджыдӕр ма уын арфӕ кӕнӕм, уӕд уын сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Уӕ куыстӕй уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд, хорз мыздтӕ исут, ӕмӕ адӕмӕн алы хатт дӕр хорз хабӕрттӕ кӕнут. Мӕхӕдӕг сӕм хъусынтыл фӕдӕн, уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ адон дӕр къаддӕр не сты, фыццаг къайӕ уӕлдай адон дӕр дзурынмӕ рӕвдз сты, фарстӕ цымыдисон, сӕ ныхмӕ чи бадтис, уыдон дӕр сты цымыдисон. Царинайы фӕрцы базыдтам Тъехты Джонийы цӕсгом, йемӕ базонгӕ стӕм, уый дӕр хорз хъуыддаг у. Фӕлӕ нӕ худгӕ куыд дзурӕм, ӕдта мӕнмӕ гӕсгӕ Хуриты Батрадз хъуамӕ хъуыды кӕна, йӕ бынат ын чи фӕивдзӕн, ууыл. Мӕн фидарӕй уырны, ӕмӕ иннӕ эфирды уын фыццӕгӕм март ноджы цымыдисондӕр кӕй уыдзӕнис. Сӕ тема у театр. Нӕ зонын, цас цымыдисонӕй равдисысты, кӕйты фӕхондзысты сӕ студимӕ, кӕимӕ сӕ бафӕнддзӕнис дзурын, уымӕн ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕд дӕр цъус ӕндӕрхуызон хъуыды кӕнынц, ӕмӕ сӕ чи рхъӕудзӕнис, цӕмӕй йӕ бафӕрсой театры сусӕгдзинӕдтыл, афтӕ гӕнӕн зӕгъын. Фӕлӕ нӕ телекӕсӕг сымах та рох ма уӕд, ӕмӕ СМС-тӕ кӕй у ӕрвитын, мӕнӕ ацы номырмӕ. Ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕ ацы уысмӕй фӕстӕмӕ уӕ бон у ӕрвитын СМС-тӕм. Иу СМС иу номерӕй, иу къайӕн. Базонӕм, сымахӕн та уӕ фавориттӕ чи суыдзысты. Хатдзӕгтӕ бакӕндзыстӕм мӕйы кӕрон, мӕйы кӕрон уый дӕр мӕнӕ тагъд уыдзӕнис. Иу къай хизы финалмӕ. Хӕрзӕхсӕв!